Шупашкарта ҫамрӑк армеецсен Зарница уйрӑмӗсен республикӑри иккӗмӗш смотр-конкурсӗ иртрӗ. Ушкӑнсем Чӑваш Енӗн Обществӑлла палатин кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Тӗплӗнрех Диана Иванова сюжетӗнче. Ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменне тӗрлӗ тӑрӑхри вунпилӗк ушкӑн пуҫтарӑннӑ. Пурӗ икҫӗре яхӑн хӗрпе каччӑ. Зарница ҫарпа спорт вӑййисен смотрне чи пултаруллисем иртнӗ ҫул муниципалитет шайӗнче ҫӗнтернисем килнӗ. Эпир урок хыҫҫӑн пуҫтарӑнатпӑр та тӗрлӗ чармансене вӗренетпӗр. Пире ОБЖ учителӗ Николай Васильев Николай Меркурьевич вӗрентет. Эпӗ автомат Калашникова ҫирӗм секундра салатса пуҫтаратӑп. Ушкӑнсем сакӑр тапхӑр витӗр тухрӗҫ, теори пӗлӗвӗнче тупӑшрӗҫ, чӑрмавсене парӑнтарчӗҫ, автомат салатса пуҫтарчӗҫ. Ҫавӑн пекех яш-кӗрӗмӗн стройпа та тӗрӗс утма пӗлмелле, вӑй-хал ҫирӗплӗхне кӑтартмалла. Шупашкарти 47-мӗш шкулта саккӑрмӗш класра вӗренекен Никита Димитриев ҫамрӑк армеецсен ретӗнче иккӗмӗш ҫул тӑрать. Юрнармеец пулни мана малашне пулӑшать тесе шутлатӑп. Кунта илнӗ пӗлӳ салтакра та кирлӗ. Тен, хамӑн пурнӑҫа ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарӑп. Пурнӑҫра тӗрлӗ пӑтӑрмах та пулма пултарать. Ҫавӑнпа та ҫак вӑйӑсем, военно-патриотические вӑйӑсем, вӗсене аталанма пулӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗ йывӑр самантсенче тӗрӗс ҫулпа утса тухма вӗрентеҫҫӗ. Ачасен пултарулӑхра та хастар пулмалла. Тӗп хулари хӗрӗхмӗш шкулта вӗренекен Евгений Мальков Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫинчен сӑвӑ ҫырнӑ. Кукаҫи ҫак синкер тапхӑр ҫинчен каласа панӑ хыҫҫӑн сӑмахсем хӑйсемех шӑрҫаланчӗҫ, тет вӑл. Вот поля пшеничные пламенем объяты, от пожарищ стелется дым и смрад кругом. Полчища Адольфовы, фашистские солдаты, топчут землю русскую немецким сапогом. Зарницӑна хутшӑнни хӗрсемпе каччӑсене ҫирӗп пулма, Тӑван ҫӗршыва хисеплеме, юратма вӗрентет. Хӗрӳ тупӑшура вара Чӑваш Енӗн Обществӑлла палатин кубокне тӗп хулари хӗрӗхмӗш шкулти ҫамрӑк армеецсен Сыны Отечества уйрӑмӗ ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш вырӑна тӗп хулари 37-мӗш, виҫҫӗмӗшне 47-мӗш шкулсем йышӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе призерсене «Авангард» патриотла центрӑн дипломӗсене парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.